Hwnkhe sabo abo? Mwtai manai khe bo ayang wngkho, Lemuk Sorani. Lemuk Sorani. Chwla de bwrwi? Nwng hwnkhe khe o jagani mane parani borok ta? Bono jaga rwkha. Acha, nini jaga na? Acha, thik ase. Nwng mane tini Raima Saimani tei Kereng Kotorma chini agini laibuma. Chini agini chini o Sri Sitini mol, aboni simino chwng oro palaijak tongo, ba Kereng Kotorma sajak tongo, swtwi swtwi sok chwngno Raima Saimani Kereng Kotorma rok sajak tongo, kintu omo bwswk rwtwi kubui chwng omo saimaya, tai kisa jorani bisingo ba tai 1 ghonta ba adha ghonta ni bisingo oro chengjaknai hinwi sao, sramwi tongo borok baithang, Raima Saima song age satung chungjagwi gari satung hokutu lerana jaga kwrwi hinwi borok age sajak tongo, tini hai salogo gari kubui tangjak mankha khe bono sai soknai hinwi Kereng Kotorma khnamani. Obo bwswk rwtwi kubui chwng saimaya, kintu baithang borok tini oro slamjak gari, kuchuk gari, hati koi ekta kok salai naino ba o tini o mwtai manaino bo chwng phunuknani bagwi chaitogano. Nwng hwnkhe khe oro hajira da khlainani phai ba mutom songnai. Borok mamui mumui kwthar bai norok khulum soknai. Na? Acha, kaisa kok swngna muchungo. Acha, thik ase, maaf khaidi, nono kaisa single, sorry, 1 second. Takhuk nini para rok khe boro wngkha? Yasrai. Nwng obo tamni bagwi tini oro tamo hwnwi khwnai phaikha? Musle maisa nani khwnao. Musle maisa nani khwnao. Her age borok to mwtai manmani koyek din age mankha hinwi sao, oboro age khe khwna, nwng buphuru khwnakha, tini khwna nangya. Hingke nwng tini nukphai obo hai, mane obo tini bwkha bobo hai ma tong, kubui tong, hingke kubui maisa phani musle. Abo to sasukmaya, to saphai, to saphai, abo iko nainani ma phai ta. Bisas bwkhani na? Bwkhani bisas tei thana. Ar nwng khe tamo phaijakha takhuk? Ang cycle bai phaio. Cycle bai phaio. Acha, kok kwrwi, kunu kebeng rok kwrwi ya bwle na? Kirimung rok to tongsa. Musle maisa phanya nang khe onek to. Onek borok to musle rok no nukha khe kiriwo, tai tamjani hai rok wngkho. Ang 10 din phano chaya tongmano ang. Hingkha khe abo rok kirima rok to tong nini bwkha o swngo. Bwkha to kirima to tongo, hai phano naina muchung, kirima bising phano naina muchung. Kirima bising phano naina muchungo na. Acha, thik ase, takhuk hwnkhe nwng oro tini mane oro phaimani kunu kaisa surimung tai khul.